Sedek kakuanunggal akena bayu sabda ida. Ngadeg ongkara susang ring angga sarira. sané gedé. Sang Hyang Siwa Guru. Sang Hyang Wang Widyadara, Widyadara. Melesat saking gunung agung. Anapak aku ring catuspati. Sinembah sinengga Sang Hyang Cakra. Wang buka taluh buka. Mangkana idup ring sétra jangama. Umedek ring Hyang Hindu. Masa ini? Iya, iya. Warnanut, aku ngrangsuk aji kawisésan. Gumeter ring lanang. Gendong ring lanang. Rep sirap. Gumenyar. Mawak geni. Irika sira Hyang Betara. Alali lali alila lila ada danu. Akrama, apan luir kadi lampah, tuturi lampah. Cepuké mati kiar-kiar, tatunjangan rare bajang, kapurang selawangan Sektra Agung Jajabaya. Atiana sawan. Apa Ida bagus sarinan Sang Hyang Brahmana. Masih aku suka. Macoco aku 2000. Matangan aku 10.000. Wah, aku 20.000. Masuk dua belas tu. Kasihan aku putus tubuh. Untuk sama tubuh. Lah, aku ngelawan 100. Anting-anting aku lingkar kerangkanya. Mas Maya! Aku Surya. Mawastra aku Megabang. Mabusana aku Manik Abang Sesi. Aku lemah aku guna mantra. Tunggang aku Garuda maburu api. Kalau sing rintangan suku, kalau kosong ring orang. Masa? Aku ring Mantap! Aku ring Sapta Petala. Aku rumawak langit, rumawak pertiwi, rumawak apa teja bayu asu. Kadi surya geni angebek ring wana rupantu, marap-arap rupantu ring asu. Turun aku ring surya bayu. Datang! Aku ring bebanyaran sampun aku mrarian ring sora. Sarwa dedari medeg ring aku, ngatur sarwa merta. Amangan aku sarwa merta. Eno! Aku turun ring swargan, turun aku ring gunung aku. Yang-yangin Bhagawati mawak ring aku, sarwa liak nembah ring aku. Muncrat! Toyan aku turun ring tanah Bali, sarwa senjata, bantu mampu ring awak saya. Sarwa déwa ngraksa ring laksa. Alapan katon aku maya-maya. Kunapak ring tanah Bali. Om sidi bawatu. Iki pamungkasan. Kita wartakan buta bukti kalau prasamu maka ancan sira yang Betari. Ayu sira lali kelawan sira yang Betari. Mangke mulih, mulih, mulih.